Hingga pagi tongte kaisa kothoma salanyai kothoma wngkha sini borok teruk bahage khai phai tai sing teruk bahage sijawi phai abono rwksawi hingga phaji sing kok thaise bai sai thangsino o kothomani mung wngkha borok tamo borokni wangsongmung tamo borokni experience bahage phai omono tilaioi phaji sing o kok borok kothoma kaisa jenglayang जों आगि फोनो बुरा बोरसिरनि खुग्रग खोनावो हायगाबा बयरगो नुगो जे जों आगि मखरा हाय तंमानिसि नखुक तांना रोंया ताय गोथों जानाय जात ताय हरमोसों नारक गिरिजागो सिनि देहार गोनाङै बुखुमुमां आगि खितुम गोनांसि हायरखनुनाय जों नुगो ताय बयरगोबो किसे मिसे जों फुत्रं नुगो अबमा परिवो Hadi hingkangke omono tilenyo sung tapsak joratoi sung busuk sika tongkha ba busuk sika omono kaisa kothoma toinai khoroksa borokni kothoma salanyai khoroksa raja bwsa bwtui doi maliya tai bo aro podre pot nini muni sonasi aba herok bai pondit aba kabang najaka tai bonaji tonaji agini jugrogo ba rajaroni jugo tai doctor obo kisi misa naikya tai aba ke besamaya ngai borok belani sindang kha tai mo ke cinta engpeng hingkangke kubunyo koyek mas hingkangke no bini serai asanyani nangkha tai bini serai asaimani engkha selano engkha a raja asike bini besano jotno ko pusika je bini rajo bo belai nyo joto porjarono susugi tongbayo tai bini besano bo asike jotno asike maya asike ador khlanyai pusika je ras mehelni nongkhonani sudol nangya khlainai bini besano asike ador khlaiyi pusika tai school hindi phorongnai hindi thungnani hindi rsanani hindi masalani hindi bebak jehjena naijana hindi magic hindi podre pot a rasmehal bisingo bono available khlaike tongkha tei porimani bo kaham kono master toinai poririkha bota bopono rasmehal ni nongkhonani nangya bo je prokano torte torka hakena torkhabo tai afruke bo komse kom no 14 bosorok bini boyos kaprumke bo motamoti wansona sikla saslok sangi phekya tai afruke bo rasmehelni asuk je torka bo baira se nugya khu asuke mo ke tomja tai afruke salcha bo bini babono rajano saka maharaj ang isa nokni nongkhori berainnya musung honi saka tai afruke raja mana khlai maliya tai berai thong hwningno hapino je raja tamo khlaikya hamalai bini rajowo bebak nono porjarono saklai rebaika dulbu reui je tana goja khora kompa burarok nok bisingo habaima tongbainai je rok gwnang rok brisik rok hwningni tamani hamalai je o boro bini rajkumar bo rajon wo gurina thangpur hangke bo abahai bura berisi khora komparong nukhangke bo bokha dukhu nangjagoi bo osanti ngnasi hninai je haimya sayarong no khe a salcha bebang nogo sitogoi tonani hninai raja saklai rekha tai abah keno bo ungkha tai o rajkumar bo berainani hninai nokhoka montri baikhe korai sakabo tai montri no bo asike bujogi rohajak je jaga naithok je tongthok jaga simise ma phunungnai hninai raja baikhe sai rohjaka tai montri bo aba haikeno tui rajkumar no guriui phunuka tai haike gurite hingkeno bo je thana hano aingno ma thangmani bagoi kaisa jaga hingkangke lamao tuikhe bini gana tui khlaiui gothui balaiui talang thangmani nukha
tai akathai balai tang thamano nugine bo bathak roinai singka omo tamo omo nor tang khalai hini bo singpur hangkano akathai balnai rok salaikya omongkha kathai tai a mantri Rajkumar bujongnani nangkha omongkha thikya botai kok saimaliya bono tabuk talangoi bolok baikha hor phanangoi ke bono sogoi paisinai hinai mantri Rajkumar no saka bele wana jakhapro tam sin borok thiu haida tai thikangga ma sogo haida bolok baikhe apro je bo truk truk ke babinani rungo tai kisa thangte hanggan tamongkha horsa bora bokhnai kupur goja khala khasungni hinjak omkha tamo osunguka obongkha bo bora khaka boni phan komi baikha tai bini bisimarok tai mokol nungmarok komongkha tai bini bisimarok gojang baikha abage bola khasungui mahingka bini boyos belai bangka hini saka tai afro wana jago kha Rajkumar omo tamo sini borok bura bo khawo nene wana jago kha gahaga wana japro hangkano bono je mantri bujogoi talang thangka sini borok asake bura bo khawo tai thinya bo nango hini sai talang thangka tai abage truk truk thangde thangte khorsa bo bemarang jak borisingno kelai kalajanggu kha angka obla tamo hini sunguka bo afroke mantri sauka bono omongkha bemar klaijak rog ungjak tai bono bithi wathi sare hamri mangka ba hamnai haikaba bo bemar banyo thui mano hningai saikhnarka tai Rajkumar belanya wana jaka bo sini borok bemar bongo bemar ngai bo thuyo bithi rogo sana nango bo afro se truk truk ke saimanani jengkha tai afroke bo bebak no saimanani musungma bai bo afro kono bini experience je kriko je tai tamo tamong kha bo saimanani musungmani bai bo nogo tongthokjak liya tai raja bono rsamung musumung podre pot phunupuno bini munimung agini hai phaliya tamni himale bo obobang sintangi tongsiru tai sintangi tonghangano bo Rajmahalni nongkhoroi thangka tai bini bihik masa masa tongo abono bo yakari kelangai bolongo ke thangka thangai bo kubunya mutai tong kubunya borok tamo ke tamo abo bo saimanani bagai bo buphang tolawo topasa khanyani nangkha tai raja belanyo wana jakha tai bini bihik songra belanyo wana jakha je bo obahai sonosi nawinai Rajkumar tutui bono asak suk ke tui phemeni absa saya nangya khlainai bolongo thampiro warja majaga bo topasa khlaina hanai nongkhori thangma bai hingke phade o video kisa kothoma loksinai kya tai ahajor tinyo part number 1 khlaioi naragai part number 2 sung bo je bukhang tolawo topasa khlaimani tamo sikha mangkha akok rongno rwksawoi part number 2 sung salainai ge phade joto bairok nora ano kothoma saboni kothoma nang sai tongkha norok siwi tongkha saimani tongkhe comment khlaioi nora ano sahojadi jate norok like bo khaidi noni like comment tai subscribe bell icon rok nukhang hangke ang temo kothoma kaham tui phaneni khasrangu yabon bagini nongno sajawo koijawo tai norok like comment share tai subscribe khainani bagai ani video tebo kaham nangen musungkha asa sawnya noro jotono kaham tongmai di jotono no hambai